Şimdi horlama günlük hayatımızı nasıl etkiliyor? Ya horlama şikayetleri çok fazla var. Evet, çocuklarda da erişkinlerde de horlamayla çok sık karşılaşıyoruz. En az bir tane her gün horlama hastam geliyor. Horlamanın sebebi kasların kendini birazcık salması. Birinci sebep. İkinci sebep hava yollarındaki tıkanıklıklar. Hava yollarındaki bütün tıkanıklıklar horlamaya insanları meyilli yapar. Çocuklarda geniz, erişkinlerde damak sarkması, dilin arkaya kaçması, bademciklerin büyük olması, burun etlerinin büyük olması, kıkırdak kemik eğriliği, burun kemiğinin eğri olması gibi sebepler havanın geçiş yolunu daraltarak, bazı basınç problemleri yaratarak damağın titreşmesine sebep olur. Şimdi hastanın damağı titreşir, çok gürültü yapar uyurken, işte eşine zarar, konu komşuya zarar belki. Git salonda. Kesinlikle.